Ua yog, puas sab os dawb vwm? Hnub no yog nag hmo wb tuaj mus zeem cua, tus tub, wb tus kwv tus tub yuav poj niam no wb tuaj mus zeem cua na, tuaj mus kev ntuj los nag thiab mas mus ko taw kiag xwb. Dawb vwm mas hws ntws lug xwb. Tus no yog kuv tus pog thaub, wb tuaj mus zeem cua puag tim hav cuam, los taws kiag xwb. Ntawd peb mas tseem yuav mus ib ntus ko taw thiab mas xyov yuav cas mus. Ces nws nraub qaum twb ncho pa thiab no saib pom ne. Tuaj mus zeem cua los lawm, zeem cua los no txoj kev mas phem tiag tiag li, taw kiag xwb. Kuv tus pog thaub mas mus taw xwb mas hws ntws lug. Nag ntub ntub li as na kuv tus nyuam tub txawj hais. Ntuj los nag, ntuj twb tsis los nag, xyov nws sib los nws saum ntuj los. Wb tuaj mus zeem cua los txog tog kev xwb os. Mus tau ces tshaib plab tag. Wb mus txog qhov twg mam li rov qab thaij rau nej saib na, rau qhov wb yuav mus txog tsev thiab yuav mus txog tog kev. Nto pem roob lauj. Los nto kiag pem roob ces siav loj. Nram no roob qhua. Los nram roob qhua, txog tav tseem xyuj. Tau kiag xwb, pab nplua kiag. A liab na, koj tsom a liab liab. Lawv tias a liab, txog no a liab. Tias qhov no xwb, a liab, liab zoo no. A liab no tias yog qhov no. Tej no mas hav zoov no txeeg xwb lawm, hav zoov no txeeg mas muaj liab muaj cuam, tom lawv hais tias hav cuam no mas. Hav cuam, hav cuam tej no teb chaws no. Tej toj roob hauv pes no mas ntxim yog muaj toj ntxas ne, muaj dab ne, muaj phim nyuj vais ne. Muaj phim nyuj vais nyob tom tej hav khaub tom no fab. Peb tus tub Vam tuaj niaj hmo niaj hnub tuaj kuj tsis ntsib dab thiab. Ntsib dab plaub hau ntev ne, dab plaub hau luv nws ntsib ne. Ntsib cov poj ntxoog plaub hau ntev xwb ne. Wb mus zeem cua los txog ntawm no, zaum no mas dhau plaws qhov kev. Koj txiv, cov zeem cua qw ces ris txi nkaus pos saum cua. Pom ris los ab tag cas. Qw ces ris txi nkaus pos saum cua. Yus yug tau, yus hais tsis tau thiab yus yug tau. Lawv tuaj mus yuav deb ces yus tau tuaj mus. Sab tiag, tawm hws lug xwb kwv tij. Mus ntawm peb mus. Kuv mam li cab tsheb los, kuv cab xwb, kuv twb tsis cai thiab lauj. Ntshai dhau ces kuv mus taw xwb lauj, tsis caij tsheb lauj, txoj kev ces luaj no xwb, nplua li nplua mas. Nag hmo mas tseem los ib hmos nag thiab mas, ntshai dhau. Tus yawg thaub mas tseem cab tsheb zoo li xwb. Hnab tes hnab taw zoo li xwb, kev phem tsis phem mas pob zeb kiag xwb na lawm. Wb los mas wb twb ntog ib zaug nram kev nrad mas tsis muaj neeg pom. Wb twb los da ib zaug nram kev nrad tsis muaj neeg pom wb. Ntog ib teg nrad mas ris tsho los av tag si. Tej no los av tag li no ces twb tsis zoo nraug, tej niam twb tsis zoo nkauj lawm. Dawb vwm thiab xwm li nkawd tias yeej tsis li kiag lauj. Yeej tsis li os. Zaum no tes tuaj mus zeem cua tes zeem tau, ho zeem tsis tau cua thiab, tseem ntog tsheb thiab. Nej tias tsam wb dag mas nej ntsia tej no na. Tau kuv yeem mus taw kuv tsis yeem caij tsheb na. Nag hmo los ib kob nag loj tsis loj mas dej mas nkos li no xwb ntag lauj. Los taw kiag puag tim qab av liab sab tid los tag nto plaws puag pem roob qhua. Koj mas ntawm no nrad xyov nws tseem nqis tsawg zaus thiab na. Haj yam yuav nplua thiab. Kuv mam mus kuv los tej no kuv ntshai dhau. Tej no nqis hav ham nplua yog. Tus Thob tseem laiv tsheb pem no na. Nqaij nplua kawg mas thaum wb yuav cas mus txog nram kev loj lauj. Kev loj tes kuj nyob puag sab tid. Koj pom Hmoob twb da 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 tej no.